Para hadirin hadirat yang sangat amat berbahagia. Dengan pertolongan Allah, kita semua, khusus di ulôn tuan, ka neuteuringan langkah oleh Allah terus bak teumpat yang sangat amat berbahagia nyoe. Menuruti, menyahuti undangan dari Abu di sinoe, Abah, Abu? Abah di sinoe, juga dari para muta'allimin dan muta'allimat, maka dengan idin Allah ka troh ulôn tuan keunoe. Sebagaimana Allah neubri jiôh daripada halangan rintangan bak ulôn tuan jak. Meunan di Teungku di nyoe rakan sehat mandum, meunan cit Allah tadoakan selalu melimpahkan bantuan, melimpahkan pertolongan kepada kita semua. Amin ya rabbal alamin. Dengan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada pagi yang berbahagia ini, kita langsungkan satu acara majlis taklim. Maka sebelum itu, kita kamoe ulôn tuan selaku jamé hana muphom keadaan leubeh-leubeh dalam suasana nyang lagée nyoe rupa. Jamé sebagaimana neukheun dalam pepatah, "Al-gharibu kal a'ma." Ureuëng jamé, ureuëng meurantau lagée ureuëng buta. Ureuëng buta hana turi pat duek pat deuek. Pat nyang na halangan, pat nyang na rintangan, pat nyang hana. Teuh jalan nyang reungeuh, teuh jalan nyang licin. Ureuëng buta lagée nyan, kamoe jamé pih lagée nyan cit. Ulôn tuan sendiri jamé teukeunong menghadapi dengan ibu-ibu, teungku-teungku, muallimin, muallimat, para pelajar sekalian. Nyoe pertama sekali ulôn tuan lakée meu'ah. Kadang-kadang penyajian dan pengkajian yang akan kita hidangkan kurang mengena, kurang sependapat, nah, ataupun berseberangan sekalipun, kadang-kadang nyoe ulôn tuan lakée meu'ah. Terima kasih dan penghormatan setinggi-tingginya kepada Abah dan Umi di sinoe, dan juga kepada nyang po teumpat nyoe, Pak Keuchik Kepala Desa, Teungku Imum nyang po meulasah, dan teungku-teungku dan para pejabat negara lainnya. Dan juga kepada Dewan Guru, baik agama maupun nyang santriwan dan santriwati yang sangat amat berbahagia. Meunan cit seluruhnya para hadirin, para hadirat, para undangan yang telah berhadir. Sebagaimana pesan daripada Abah bak ulôn tuan keunoe untuk nyak bi pengajian. Nyak bahasa Aceh untuk neuisikan beuet. Pengajian bahasa Indonesia, meunyoe bahasa Aceh beuet. Dalam majlis beuet, majlis taklim, majlis leubeh-leubeh geupeugah meunoe majlis taklim Syafii, selaku ulôn tuan selaku peunasihat, ha, tina man wajar sekali untuk mengisi beuet bak uroe nyoe. Cuma, peue beuet, kiban beuet nyan. Nah, kiban fungsi beuet nyan dan kiban tanggapan geutanyoe umat tentang beuet nyan. Maka, ingin ulôn tuan peugah saboh hadis. Nyoe neukheun mandum, karena beuet jih guru nyang kheun, murid nyang seuhot. Beda dengan pidato, pidato hadir. Nyoe beuet. Saboh hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neukheun, kheun lagée neukheun, "Bu'istu mu'allima." Bu'istu mu'allima. Beusari, "Bu'istu mu'allima." Bu'istu mu'allima. Bu'istu mu'allima. Bu'istu mu'allima. Dibangkitkan aku. Dibangkitkan aku. Sebagai pengajar. Sebagai pengajar. Geubangkit lôn lé Allah u donya nyoe. Geubangkit lôn lé Allah u donya nyoe. Untuk seumeubeuet. Untuk seumeubeuet. Geubangkit lôn lé Allah u donya nyoe. Geubangkét lôn lé Allah u donya nyoe. Untuk seumeubeuet. Untuk seumeubeuet. Bahasa Indonesia ka lheueh, bahasa Aceh ka jeuet. Bahasa Inggris na peureulee, hana ureueng Inggris nyang hana. Hana peue. Hana itu jeuet kita. Jadi, neukheun lé Nabi, geubangkitkan lôn nyoe untuk mu'allimah. Pat mu'allimah? Seumeubeuet. Untuk mu'allim, pemberi ilmu. Pemberi? Makanya, meuninggai Nabi jeupulang bak sahabat. Meuninggai sahabat jeupulang bak tabi'in. Meuninggai tabi'in geupulang bak tabi' tabi'in. Meuninggai tabi' tabi'in geupulang bak ulama-ulama ban mujtahidin. Ulama mujtahidin nyang sampai ka akhé troh ngon Tuhan. Na cok pusaka dari Nabi, al-ulama'u warasatul anbiya. Ulama-ulama, ureueng-ureueng na ileumèe pewaréh nabi. Apa sih yang diwarisi? Ilmu. Ulama mutaqaddimin ka lewat, ulama mutaakhirin ka hana lé. Ingat kamoe sidroe sapat, sidroe saban nama pan-pan dan sidroe sapat treuk sebagai agen ulama. Nyoe ka ditentukan ulôn tuan ulama, agen ulama. Ataupun sales ulama. Ataupun boleh juga distributor mini ulama. Kamoe ureueng pengencer ilmu-ilmu ulama. Makanya nyang kamoe encer persis lagèe Pertamini. Nyang diencer bukan pakai galon, pakai liter. Meunyoe peureulèe saboh tangki, jak keudeh bak Pertamina. Meunyoe peureulèe saboh tangki Honda, jak bak Pertamini. Maka abah di sinoe nyoe agen Pertamini. Ha, dan konsumen Pertamini. Apa sih yang disuplai? Ilmu. Maka inoe lé that agen Pertamina, na nyang rayeuk, na ubit, tuan, na galon, beu. Ha, tapi na ureueng bloe, na idong, meuto-meuto. Nyan sinoe, galon cit, galon ubeut. Ha, bukan galon ubeut, Pertamini. Ha, untuk isi 1 liter, 2 liter, untuk awak senso. Nyoe mandum agen ilmu. Kamoe agen ilmu. Cuma agen ilmu soe? Abah, ya, Abuya lé phon. Abuya, nyan agen ilmu laén. Abu, Abi, Abati, Abah, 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 Walid. Ya, Walid tu. Ayo. Nah, bahasa bagian jalan kampung. Jadi kabeh. Jadi kamoe nyoe beustatus kamoe ureueng seumeubeuet nyoe adalah agen Pertamini. Agen Pertamina rayeuk. Agen Pertamini dari Pertamina. Nyoe Pertamina rayeuk, Pertamini ubit. Peue agen? Ilmu. Peue agen? Ilmu. Nah, nyan teupeue arti ilmu? Lam bèk peuti je. Meuhana hana je, meuhana hana je ka. Hana. Sagoe nyan, apa sih itu ilmu? Meunyoe jeuet nyoe HP itu, itu, aku nunjuk. Apa sih itu ilmu? Muphom? Hana aja beutôi meupeugah. Buat payah bak peugah droe bangai. Oh, dia hana muphom lé. Na muphom apa hana? Na peugah, na peugah? Muphom lagèe muphom. Lagèe gobnyan, ilôn pernah meunoe. Nyoe batèe luwa na pulông kubah. Karena kamoe leubeh-leubeh nyoe zaman pandemi. Ha, watèe corona. Kan? Dalam zaman musibah. Maka di sela-sela nyoe karena Teungku Aminan bak ulôn tuan sideh, neujak walek. Rasa meuhalon nyak sang berdosa. Gobnyan ka jitem seumeubeuet hana lôn suplai, hana lôn suntik, hana lôn bi peurangsa, maka lôn jak. Nyoe teungoh masa corona, masa musibah. Nah, itu musibah nyoe keuh teungoh tahadapi tanyoe. Makanya, lagèe miseue pakai masker, pakai, pakon pakai masker. Kheun lagèe rupok kali banyak. Ya, tajak lam ujeuen tapakai payong. Tajak lam ujeuen tapakai payong. Pakai tudong tajak lam uroe. Pakai tudong tajak lam uroe. Pakai sepatu tajak lam uteuen. Pakai sepatu tajak lam uteuen. Jak peuleuheuen bèk keunong duroe. Jak peuleuheuen bèk keunong duroe. Lhèe kali. Tajak lam ujeuen tapakai payong. Tajak lam ujeuen tapakai payong. Pakai tudong jak lam uroe. Pakai tudong jak lam uroe. Pakai sepatu tajak lam uteuen. Pakai sepatu tajak lam uteuen. Jak peuleuheuen bèk keunong duroe. Jak peuleuheuen bèk keunong duroe. Pakon pakai tudong lam ujeuen, bèk keunong ujeuen sakét influenza. Pakon pakai tudong lam uroe, bèk saban energi matahari dapat meulimbak beuleum muka akibat jih sakét ulèe. Jak lam uteuen pakai dua persatu, bèk keunong du. Masa corona pakai masker. Keempat, nyoe masker nyang tham geutanyoe, ban nyang tham geutanyoe corona? No, bukan. Itu usaha. Nyoe payong nyang halang geutanyoe sakét ulèe? No. Siapa dua? Allah. Dengan usaha, kita doakan bak Allah, "Ya Allah, usaha aku sudah maksimal, jauhkan aku dari karo." Titik, karena corona adalah milik Allah. Nah, corona makhluk Allah. Kita berlindung daripada Allah supaya makhluk Allah itu tidak bisa mendatangkan binasa kepada kita. Kaméng pajoh bungong, pajoh tanaman. Pun ureueng kaméng neujak bak ureueng po kaméng neupeugah. Ureueng kaméng, di ureueng kaméng. Kaméng saya pajoh tanaman geutanyoe. Nyoe ureueng bijak, kiban cara. Peue bijak neupeugah keu po kaméng, peue bijak bak ureueng po kaméng. Ha? Ureueng bijak, kaméng geuparoh, geujak bak ureueng po kaméng. Bèk kaméng pajoh, geujak bak kaméng, bèk pajoh. Hai meunan lah. Hana jak bak ureueng po kaméng, cara kaméng, kaméng beuna, kaméng paroh. Ureueng po kaméng dah, tajak. Corona makhluk Allah. Teungoh diserang dunia. Ha, nyoe beulia bantuan batu kèe ala nyang dak. Teungoh ikuh pina uroe. Tiep uroe beribu jinoe. Di Aceh ho dua ureueng meuningkat. Bak soe teupeugah? Bak nyang po karo. Siapa corona? Allah. Di samping geutanyoe pakai masker. Kaméng ka pajoh bungong. Kiban ureueng bijaksana, kaméng geuparoh, geujak lapor ureueng po ka. Nyan, kampung. Bendrek, ilong hana pernah. Ilong bah pajoh tinggal. Bèk tajak ilong penting bak ureueng po kaméng, ureueng po kaméng, kaméng droe pajoh bungong. Jih ka droe. Kaméng taparoh, talapor bak ureueng po kaméng. Terus tok labang. Bèk kata, biar kau dia kaméng. Ikheun kaméng, apa salahku? Apa salahku? Peugah lom. Kita nyoe keumpedong pula. Nyoe pula dipakai. Maka aku pajoh. Aku kuat kan usé, ya, tapi tanya peugah rupa-rupa, kamu musibah dah hukuman. Meunan di corona, peugah bahwa Allah wa annal bala wal waba wa karo. Itu. Nyang doa, nyang peulét, nyang peulét kaméng, jak bak Allah, Allah dongku. Bèk keunong lôn, bèk susah lôn gara-gara nyan, ya Allah. Ampun. Nyang ka corona aja. Jadi, bahkan tidak pakai masker. Pakai masker ni kan peuneukeun. Jak lam ujeuen. Pakai tudong. Nyang jak pakai sepatu. Jak peuleuheuen. Kaméng ka piôh tanaman, ureueng bijak, kiban? Baru kaméng, jak lapor-lapor. Nyoe ka, ka dosa kaméng. Yuh, depo aku salah. Salah kaméng tu. Paham tak perlu? Wajib barang-barang kita usaha. Kita ikhtiar dengan melapor kepada nyang po karo. Kami ulang bak. Peue meunoe, peue arti ilmu? Nyan teupeue ilmu? Meucah apa? Apa itu ilmu? Apa itu ilmu? Cahaya-cahaya. Cahaya-cahaya. Yang diberikan oleh Allah. Yang diberikan oleh Allah. Ke dalam hati manusia. Ke dalam hati manusia. Ulang. Apa itu ilmu? Apa itu ilmu? Cahaya-cahaya. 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 Daya-daya berpikir. Daya-daya berpikir. Yang Allah berikan. Yang Allah berikan. Ke dalam hati manusia. Ke dalam hati manusia. Dengan cahaya itu. Dengan cahaya itu. Kita tahu. Kita tahu. Mana yang manfaat. Mana yang manfaat. Mana yang madarat. Mana yang madarat. Mana kebutuhan dunia. Mana kebutuhan dunia. Mana kebutuhan akhirat. Mana kebutuhan akhirat. Tahu kita. Tahu kita. Mana racun. Mana racun. Mana obat. Mana obat. Mana taat. Mana taat. Mana maksiat. Mana maksiat. Mana yang baik. Mana yang baik. Mana yang jahat. Mana yang jahat. Mana sabu-sabu. Mana sabu-sabu. Mana coklat. Mana coklat. Nyan peue? Nyan keuh ilmu. Ilmu. Iya kan, kai pun kai pun ilmu buah. Pun anan duku berekon. Adapun kan duku, kan lagèe lôn duku. Nya. Ya. Nya. Ya. Cuma jadoe duku juga. Nyoe teungoh buet nyoe. Bèk 2 jeuem peugah haba, 3 jeuem deungoe pu. Hana kukum beutôi. Nyan itu hana kana rapa-rapa pu malam-malam. Nyan lagèe nyoe ka deuh dah, rahmat Allah, alhamdulillah. Pakon nyang peugah sikét, nyan rekam dalam muka. Buka bak aneuk deungoe. Dapat dipertanggungjawab dunia dan akhir. Tidak. Sambung. Apa itu ilmu? Apa itu ilmu? Cahaya, cahaya. Cahaya yang diberikan. Cahaya yang diberikan. Ke dalam hati manusia. Ke dalam hati manusia. Cahaya juga dalam hati manusia. Manusia. Dengan cahaya itu. Dengan cahaya itu. Dia tahu. Dia tahu. Mana yang manfaat. Mana yang manfaat. Mana yang mudarat. Mana yang mudarat. Nah, ni kata. Meunyoe hana cahaya nyan, meunyoe na cahaya nyan, nyan tateupeue manfaat. Manfaat. Nyan tateupeue mudarat. Mudarat. Buka. Nah, buka. Iko na iteupeue manfaat mudarat. Hana. Hah? Hana. Hana teungku. Tapeuduek angkon masin, tapeuduek tuba, tapeuduek rampago. Nampak rampago? Rampago, wah. Rampagi. Tahu tu rampagi, rampago? Tahu. Ah, itulah rampagi itu yang dibuat-buat di besi. Rampago atau bukan di besar. Yang bergigi-gigi dibuat di besar. Neupeuduek win, peuduek rampago. Di sikong, tapi aturan jambu yang ayu, naik ke rampago. Nah. Kita jauh tu. Tak kena. Ikeu di kopi tu hana geumé roh. Di mana geumé? Ha, pajoh nyoe pakon nyoe rampa. Mata pamblek deh. Pamblek. Pamblek. Pakon ikeu hana iteupeue dan mata. Marah. Nah, gimana? Ini kalau na. Cacong pun bram, tabiat manok pada kempeun, jadi ini impor, impor saja teubiet yang hana ni. Di manok, di binatang, di impor, ekspor. Nah, impor. Wah, ekspor, gamong, pajoh, ekspor, terus impor, ekspor, hana lé. Dia beureueh saja. Nah, itu pun dan udah, hana tu. Dia dah tak kau, oh, mana? Tidak, ekspor ke bawah. Itu sebenarnya, kalau saya ada ilmu, saya tidak makan itu beras. Saya tahu dia mau sembelih saya karena mauludan. Jadi, miseue na ileumèe leumo, Teungku. Bèk talét leumo. Sunggoh ureueng watèe uroe haji jak lét leumo. Pakon? Kiban ka konferensi jih. Nyoe karab dia kurban na kurban. Na kurban. Karab dia kurban tu. Ya dah belum. Nyoe karab memegang tu. Tapi hana. Na inoe rumoh plueng. Hana, makin si leumo nyoe memegang, makin jak. U geulangang jak laju, pada leumo nyan. Kai keng, kai tayong hana pun, no problem. Penting na lam, na liem. Penting rumput, penting na liem, dah selesai. Nyan di leumo. Maka leumo hana ilmu. Ma ureueng lagèe nyan lagèe leumo. Nyan ureueng lagèe nyan. Nyan tahu mana, tahu mana mau, mana mula? Dengan ilmu itu. Dengan ilmu itu. Tahu mana taat. Tahu mana taat. Mana maksiat. Mana maksiat. Itu nyan taat. Wajibat nyang neupeurintah di Allah, nyang neupeurintah di Rasul. Nyan maksiat nyang neularang lé Allah, nyang neularang lé Rasul. Nyoe taat, beuet, geuyue. Talabul ilmi faridah, mita ileumèe peurintah geuyue lé Rasul, jak mita ileumèe. Nah. Kenyang? Wala taqrabu zina, bèk toe-toe ngon zina, ngon zina, ngon zina, zina kai. Bèk toe, bèk toe agam ngon inong, bèk toe mukadimah-mukadimah. Nah, jangan ikut-ikutan, jangan ini-inian. Oh, nyan maksiat jih. Pakon? Karena na ilmu. Tahu mana taat, mana maksiat? Belum. Tahu dia. Tahu dia. Mana kebutuhan dunia. Mana kebutuhan dunia. Mana kebutuhan akhirat. Mana kebutuhan akhirat. Dan ada ilmu. Ini untuk dunia dong. Untuk dunia. Sekedar udép geutanyoe. Walid ka 70 thôn, mungkin singoh ka beurangkat. Nyang baroe beurangkat, ban ngon kamoe pat Mirah. Pat jih pun gitu. Dah hampir ka ikheun bak Mirah bak Kumeng, dah pèh-pèh biang meu'en. Ilôn meunan cit, ilôn na dua, ipo dah undang lapan cit. Ya. Ipo juga corona. Na kebutuhan donya. Apa kebutuhan donya? Apa kebutuhan dunia? Makan, minum. Makan, minum. Berkawin dan isteri. Berkawin dan isteri. Dan meniaga. Dan meniaga. Sekedar umu galek 70 thôn lagi. Soe trép mat udép di dunia dan akhirat? Di akhirat. Ha? Akhirat. Meunyoe deuh perjalanan geutanyoe, soe jiôh perjalanan donya akhirat? Akhirat. Meunyoe jiôh perjalanan akhirat, soe deuh beukal donya akhirat? Akhirat. Apakah ibu-ibu mau hidup seumur dunia? Bukan, ya. Soe deuh soe jiôh perjalanan geutanyoe donya dan akhirat? Akhirat. Pajan phon akhirat? Maté, maté, hai. Aduh, ya. Begitu maté donya itu permulaan akhir. Transit di kuburan, bangkit di padang menuju ke taman syurga. Nyang kampung. Banyak karena maté ni debu. Karena maté ni. Mana kebutuhan dunia? Makan, minum, beristri, jual beli, berniaga, habis masalah. Kebutuhan dunia. Kalau belum, dah keudah 70 thôn, dah keudah 80 thôn, dah hebat that, dah keudah 100. Nyang 70 thôn, 70 thôn, nyoe kai, kami diokir. Dia ni pegang semua. Meunyoe ureueng na umu 80 thôn, nyoe ka meurarah nyang meurarah. Bèk peugah haba dulu. Hanya ada peugah teuma lagi. Aneuk peurumoh gob, ngon inong, aneuk lakoe, ya beri na. Beri na aneuk, na aneuk ajaib saboh jam. Hai tuan najim kawin tan dah Tuhan yang ni. Ha. Ka pen ni nyarah rai. Ék hana payah toh ka teubiet keudroe. Sajan dak tuek nyoe sehat. Meunyoe muda, meunyoe keureuja ureueng tuan, 1,5 thon, 1,5 thon. Siteungoh satus, siteungoh dua tu. Nyan donya, beutôi? Donya. Peue peukara donya? Ék na ileumèe, ék tamita keuteunangan udép dan donya. Nyan ék na mita ileumèe donya. Kheun, man arada dunya. Man arada dunya. Fa alaihi bil ilmi. Fa alaihi bil ilmi. Maka kepada kamu. Maka kepada kamu. Mesti ada ilmu. Mesti ada ilmu. Peureulèe udép donya? Peureulèe. Peureulèe ileumèe donya. Peureulèe ileumèe donya. Ileumèe donya nyan bisa dibawa akhirat ataupun di donya mantong. Pih donya mantong, hidup beuseunang-beuseunang meunurot donya. Makanya udép donya peue? Beuseunang meunurot donya. Kiban meunurot donya, bèk péng po kheun. Bèk péng po. Bèk raya raya. Bèk raya raya. Bèk sakét asoe. Bèk sakét asoe. Bèk deuk troe. Bèk deuk troe. Bèk jimarah di lakoe. Bèk jimarah di lakoe. Nyan inong beutôi. Nyan ileumèe ureueng agam na cit. Bèk péng po. Bèk péng po. Bèk raya raya. Bèk raya raya. Bèk deuk troe. Bèk deuk troe. Bèk sakét asoe. Bèk sakét asoe. Bèk na beungoh tancok uroe. Bèk na beungoh tancok uroe. Bèk jitadeuek lé binoe. Bèk jitadeuek lé binoe. Inoe 60% peukara bak pengadilan gugat cerai. Anu jak meunyoe kon, anu peuté. Jak deh. Hai, jak, jak. Neujak bak pengadilan, bak pengadilan. Amanah wali, jeuet amanah lôn. Dok na kasus nyang ditangani peue nyang paling deuh permasalahan gugat cerai ureueng inong. Hana keuneuk lakoe, 60%. Pakon hom. Ikam mau kamu depu, ah? Ureueng inong depu mendau, depu. Ureueng inong kana ureueng agam, keu agam, ka jeuet inong tu. Enggak tahu, eh? Eh? Akibat jaga malam, akibat meurukok, gura akan meurukok, meurukok, akibat, akibat, akibat. Ka jeuet ureueng nak ini betul inong nah. Ah, buka cerai saja. Nyan ureueng inong. Nah, keu ureueng agam ni, noh, hana meuteumé peugah pih. Nah, ka bèk na ingat bunoe. Nyan ileumèe donya. Nyang keudua ileumèe akhirat. Mulai dari donya. Dah ileumèe akhirat. Phon akhirat pat watèe? Mati. Mati. Nah, kadang wal akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Phon, akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, phon. Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita percaya. Kita percaya. Kepada azab kubur. Kepada azab kubur. Persoalan Mungkar wa Nakir dalam kubur. Persoalan Mungkar wa Nakir dalam kubur. Apabila orang sudah minggir dari kuburan. Apabila orang sudah minggir dalam kuburan. Ramai-ramai nyang cak baku. Ramai-ramai nyang cak baku. Kayo. Kayo. Tika dua droe malaikat. Akan geujak tanyong bak si hamba nyan. Akan geujak tanyong bak si hamba nyan. Tiga faktor. Tiga faktor. Tauhid. Tauhid. Islam. Islam. Ihsan. Ihsan. Nyoe nyang peureulèe teungku. Nyoe gohlom jeuet tajaweueb ileumèe, meugohlom na ileumèe jeuet tajaweueb soal Mungkar wa Nakir, jeuet bèk lé maté. Nyoe maté, lagèe maté nyoe tipu maté mantong. Ka nyoe, meunan kira-kira, walaupun kon tadi. Sang-sang bèk lé taéh ureueng, meunyoe gohlom na persiapan ileumèe jaweueb soal wa na. Maté nyoe? Maté. Sabe, maté? Maté. Maté? Maté. Kan maté. Maté? Maté. Harôh taujép. Nyang maté-maté, peue droe lagèe maté kaméng. Lagèe maté honda jeuet engkol laju. Kan? Maté geutanyoe perpisahan nyawöng deungon tuboh. Makhluk halus makhluk rasa, apa itu mati? Apa itu mati? Berpisah nyawöng ngon tuboh. Berpisah nyawöng ngon tuboh. Meupisah makhluk halus ngon makhluk gasa. Meupisah makhluk halus ngon makhluk gasa. Body, jiwa dengan raga. Jiwa dengan raga. Manusia ada dua, ada jiwa, ada raga. Ha, raga. Ka jiwa dalam, roh. Makanan jiwa makan empat cukup, lima sempurna. Makanan roh adalah agama dan iman. Itu yang penting. Ilmu dan amal. Maka meunyoe mata mita uroe malam ureuëng-ureuëng udeb nyan bangai ureuëng. Wajéb mita uroe malam, udeb uroe malam, menjaga uroe malam untuk mencari kesenangan dunia sekedar hidup dan kesenangan akhirat sampai hari kiamat, sampai masuk ke surga. Peue nyang keudéng dalam makna apa keunan dalam ureuëng nyang berhubungan dengan ilmu tauhid, nyang berhubungan dengan ilmu fiqh, nyang berhubungan dengan ilmu tasawuf. Lhèe boh ilmu nyoe nyang jitanyong lam ureuëng. Nyoe ka ilmu nyoe nyang jipeurunoe lé teungku-teungku lam dayah. Nyoe nyang kamoe geupeurunoe lé abah jinoe. Na peurunoe jinoe cara peugah impan. Jeuet keudroe. Han jeuet sigoe, jeuet dua. Na peurunoe ilmu peugah peulom. Dak peurunoe, tapi kon nyan tujuan. Na peurunoe ilmu masak. Na, silakan. Tapi kon nyan tujuan. Nyang tujuan dalam dayah peurunoe ilmu mulai lam kubur sampai itu akhirat. Toh nyang persoalan kubur berhubungan dengan ilmu tauhid. Kalau nyang keujeuet ureuëng geuteukin. Pakon geuteukin, geupeurunoe, geu-online. Ha, nyang teungoh geu-online, inoe keunan belajar online. Ureuëng maté belajar online. Bagi online ya teuh. Idza sa'alakal malakani muwakkalan man rabbuka. Apabila tu bak gata nyang di droe malaikat, Tuhan gata, jaweueb Allahu Rabbi. Geu-online ya teuh lom. Ka online? Bukan. Bukan, bukan, bukan. No, bukan. Online. Kan pakai online, online peue lah ni. Bèk sang-sang jaring-jaring nyoe, lam kubu. Apabila datang kepada kamu dua orang malaikat akan bilang, "Man rabbuka wa man nabiyyuka, siapa nabimu?" Maka jawab olehmu, "Muhammadun Nabi." "Wa ma dinuk, siapa, manakah agama kamu?" Jawab, "Al-Islamu dini." "Wa ma qiblatuk, mana kiblatmu?" "Wal Ka'batu qiblati." "Wa man imamuk, siapa imam kamu?" "Qur'anu imami." Akhir sekali, "Wa man ikhwanuk, siapa teman-teman kamu?" "Wal muslimun wal mu'minuna ikhwan." Lolos kita. Nilai plus. Komolot laju. Maka geukheun lé malaikat, "Nam ka naumil arus, tidur bagaikan tidur pengantin." Udah itu. Tahu lam kubu ka rasa nikmat-nikmat amalan lam dunia. Teuma meunyoe hanjeuet, man rabbuka. Mana keupeue Tuhan ni? Puji keubuet, oh, keubuet. Tuhan Nabi, kenapa tu? Kuat agama. Oh, kuat. Ya, sudah. Nak kuat bermuai tu, kosong. Ya, cara, oh. Mulai di situlah kita diancam. Diseksa. Azab kubur. Maka, na lam doa lakèe lôn daripada azab kubur. Nyoe keuh lôn peugah pada bab berhubungan dengan ilmu tauhid. Supaya bisa menjawab Mungkar wa Nakir. Menjawab, ulôn peurunoe ilmu fiqh. Bisa menjawab Mungkar wa Nakir. Ulôn peurunoe ilmu akhlak bisa menjawab Mungkar wa Nakir. Pada boh. Pada boh persoalan. Man rabbuka, wa man nabiyyuka, wa ma dinuka, wa ma ilmuka, wa ma imamuka, wa ma qiblatuka, wa ma dinuka. Berapa? Enam macam. Nyoe lôn kuphom, nyoe kuphom maté muka jeng jawab keunoe. Jeuet? Ampôn? Ampôn? Peue meunoe lé-lé ni? Habéh mi pulsa habéh mantong. Habéh pulsa mantong. Nyoe maka awak nyoe teuh bunoe kiban cara mayit jaweueb soal Mungkar wa Nakir. Pada boh materi yang akan kita, kita mukahir di, Tiga. Satu dikategorikan dengan ilmu tauhid. Man rabbuka, siapa nama Tuhan? Untuk mempelajari, mendalami, menganalisa, mengkaji ilmu tentang ketuhanan, itu satu disiplin ilmu dalam agama Islam, geukheun ilmu tauhid. Peue ilmu nyan? Tauhid. Peue ilmu tauhid? Ilmu arti untuk membahas tentang ketuhanan, tentang kenabian, tentang alam-alam gaib. Nyan na bak buku ulôn tuan lôn peurunoe ka namiet. Apa itu ilmu tauhid? Keujeuet. Apa itu ilmu tauhid? Na ureueng peugah salah, neupeubeutôi that. Ilôn kon beutôi peugah, kon Nabi tu. Empat. Jadi, lagèe nyan keuh nyan, nyan salah, neupeubeutôi that, keujeuet di wadai nyoe. Silakan. Teuma dan na tasalah, keunoe ya, dan na tabeutôi. Dadok tabeutôi, tan tasalah. Karena ya, kan itu dia salah. Mana, weh laju, tanyan je kerawai. Ya, karena itanyan dadong, tuah itanyan pakon. Batèe, karena itanyan jih batèe, weh, baru bah. Ya, tu tang, han teurijih. Weh laju, baru bah aja tu. Gampang? Ha, moto reubah keu baruda. Nyang keu ureueng ladôm moto jeuet itangen, ha? Udah bunyi keunan. Apa itu ilmu tauhid? Apa itu ilmu tauhid? Ilmu, ilmu. Ilmu, ilmu. Atau ilmu untuk mengetahui. Ilmu untuk mengetahui. Tentang akidah. Tentang akidah. Keyakinan. Keyakinan. Kepercayaan. Kepercayaan. Ada berhubungan dengan bantau dengan Allah. Ada berhubungan dengan Allah. Ada hubungan dengan Rasulullah. Ada hubungan dengan Rasulullah. Dan ada hubungan dengan alam-alam yang gaib. Itu dibiarkan dalam ilmu disiplin ilmu tauhid. Walaupun makna arti tauhid mengesahkan itu makna lugatan, tapi secara ilmu itu satu ilmu yang membiarkan tentang ketuhanan, tentang kenabi, tentang, ya, alam-alam yang gaib dan termasuk pada alam tersebut. Gampang, eh? Kan? Nah, tentang ketuhanan itu adalah perlu kepada keyakinan. Nah, keyakinan. Maka kita mesti ada keyakinan tentang Allah. Nah, geukheun dengan akidah. Apa itu keyakinan? Apa itu keyakinan? Iktikad, iktikad. Iktikad, iktikad. Akidah, akidah. Akidah, akidah. Ideologi, ideologi. Ideologi, ideologi. Akidah, akidah. Akidah, akidah. Keyakinan, keyakinan. Keyakinan, keyakinan. Manakah keyakinan yang benar? Manakah keyakinan yang benar? Akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Apakah akidah yang benar? Apakah akidah yang benar? Akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Apa itu akidah Ahlussunnah wal Jamaah? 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 Akidah Nabi. Akidah Nabi. Akidah sahabat Nabi. Akidah sahabat Nabi. Akidah mayoritas umat Nabi. Akidah mayoritas umat Nabi. Nah, jadi gobnyan akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Buku pun peugah nyan. Thôn 1500 Masehi. Sekitar thôn nyan. Nyan, Kerajaan Aceh Iskandar Muda, Kerajaan Aceh Darussalam, nyang Raja Iskandar Muda, ka lheueh geutuléh pohon-pohon akidah dasar-dasar ureueng Aceh. Wajéb bagi bansa Aceh beurakidah Ahlussunnah wal Jamaah. Wajéb bagi bansa Aceh, khanduri mulod. Wajéb bansa Aceh adalah bermazhab sebagai mazhab Syafi'i. Nyang ka lheueh awai, ngon pun nyang ka lheueh keudroe. Inoe untuk peudeh akidah, Ahlussunnah akidah. Apa akidah? Apa itu akidah? Apa itu akidah? Keyakinan, keyakinan. Keyakinan, keyakinan. Peue akidah? Keyakinan. Keyakinan. Nah, bèk, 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 bèk. Nyang ilôn batèe luwa tadi. Beutingan. Oh, meunyoe lepas ni. Nyoe jinoe keuh kamoe sungguh pada ureueng. Maka ka habéh jeuem. Ha. Kuat keyakinan? Keyakinan. Apa itu keyakinan-keyakinan? Apa itu keyakinan-keyakinan? Akidah, akidah. Akidah, akidah. Mana akidah yang benar? Mana akidah yang benar? Keyakinan-keyakinan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Keyakinan-keyakinan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Apa itu keyakinan Ahlus Sunnah wal Jamaah? Apa itu keyakinan Ahlus Sunnah wal Jamaah? Keyakinan Nabi. Keyakinan Nabi. Keyakinan sahabat Nabi. Keyakinan sahabat Nabi. Keyakinan mayoritas umat Nabi. Keyakinan mayoritas umat Nabi. Baik di segi ketuhanan. Baik di segi ketuhanan. Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Allah itu ada. Allah itu ada. Allah itu ada. Allah itu ada. Tidak bertempat. Tidak bertempat. Tidak berjihat. Tidak berjihat. Tidak berjasad. Tidak berjasad. Tidak bermasa. Tidak bermasa. Bukan di langit. Bukan di langit. Bukan di bumi. Bukan di bumi. Bukan sebelah kanan. Bukan sebelah kanan. Bukan sebelah kiri. Bukan sebelah kiri. Maha suci Allah Ta'ala. Maha suci Allah Ta'ala. Dari serupa dengan makhluk. Dari serupa dengan makhluk. Adanya Allah. Adanya Allah. Tidak didahului oleh tiada. Tidak didahului oleh tiada. Namanya qidam. Namanya qidam. Kalau didahului oleh tiada. Kalau didahului oleh tiada. Namanya baharu. Namanya baharu. Mustahil pada Allah. Mustahil pada Allah. Adanya Allah. Adanya Allah. Tidak diakhiri oleh tiada. Tidak diakhiri oleh tiada. Namanya baqa. Namanya baqa. Kalau diakhiri oleh tiada. Kalau diakhiri oleh tiada. Namanya fana. Namanya fana. Mustahil pada Allah. Mustahil pada Allah. Adanya Allah. Adanya Allah. Berbeda sekali dengan makhluk. Berbeda sekali dengan makhluk. Beda pada zat. Beda pada zat. Beda pada sifat. Beda pada sifat. Beda pada pekerjaan. Beda pada pekerjaan. Adanya Allah. Adanya Allah. Tidak berhajat kepada tempat. Tidak berhajat kepada tempat. Karena Allah bukan sifat. Karena Allah bukan sifat. Tidak berhajat kepada pencipta. Tidak berhajat kepada pencipta. Karena Allah sendiri mencipta semuanya. Karena Allah sendiri mencipta semuanya. Namanya qiyamuhu binafsih. Namanya qiyamuhu binafsih. Mustahil Allah. Mustahil Allah. Perlu kepada tempat. Perlu kepada tempat. Perlu kepada pencipta. Perlu kepada pencipta. Mustahil pada Allah. Mustahil pada Allah. Adanya Allah. Adanya Allah. Tidak berbilang-bilang-bilang. Tidak berbilang-bilang-bilang. Tidak berbilang pada zat. Tidak berbilang pada zat. Tidak berbilang pada sifat. Tidak berbilang pada sifat. Hanya Allah yang berbuat. Hanya Allah yang berbuat. Nah, ini jawaban. Nyan meunyoe peureulèe jak bak lôn geuh, nyoe kon peureulèe beliau. Han peugah baba ya cok, ya cok kita balik ke rumah saya. Gratis. Cuma-cuma. Faham? Karena na adun nadam sidik. Nah, yaitu nadam kitab Matan Jauharah Kabir. Nyan keupeurcayaan Ahlus Sunnah. Oi, jelas wahai langit. Betul ni. Nyoe kalau langit baru dua. Dipeugah tuha langét pakon karena tadong doa. Langèt nyan u langèt kiblat doa dong. Langèt itu kiblat doa. Kalau kiblat sembahyang ke Ka'bah. Apakah Allah di Ka'bah? No. Apakah Allah di Ka'bah? Tapi kan bukan no, Teungku. Karena itu biasa aneuk miet sideh, apa hana jikheun, bukan no, yes. Dua kali tak lanjut je. Karena bahasa nyoe ban peuke, bahasa Inggris nyoe bahasa kafé kon. Abu Lahab bahasa peue beutôi? Bahasa Inggris? Hah? Bahasa Inggris? Oh. Nyoe akibat nyoe bangai ureueng Teungku. Kheun, man arafa lisana qaumin. Man arafa lisana qaumin. Amina min syururihim. Amina min syururihim. Barang siapa. Barang siapa. Tahu bahasa orang. Tahu bahasa orang. Aman ia. Aman ia. Dari tipuan mereka. Dari tipuan mereka. Nyoe geutanyoe hana peumasa gob itipèe Teungku. Inan kalon neujak. Leubeh-leubeh ureueng Buloh. Leubeh-leubeh kon Buloh hai. Ureueng belah timu. Oh, dak lagi. Ureueng Buloh lé. Neujak u Lhok, neujak u. Oh, nyang kai tangan ubeut. Itu macam dah pak, ada udah, itu di kena. Nyan awak, gunong. Apa mahal? Allah, apa, Pak? Oh, ini murah, Pak. Murah apa, Pak? Dua kali lipat dapat. Jatuh kat saya. Pau itu kan sebenarnya dulu karena awaknyan na bahasa droe bahasa Cina. Dan meunoe bahasa Cina, bahasa kafé, miet peungeut Cina. Nyoe patek peungeut Cina. Peungeut Cina, bahasa Cina, hancur bahasa. Beujeuet mandum ureueng Aceh nyoe bahasa. Bèk beungèh meudak, beujeuet bahasa mandum. Ngai lom padub thon lam kafé nyang padang di beulanja. Beujeuet, leubeh men, yes, no. Yes, no. Nyang geutanyoe ditinggai lé jameun. Peureulèe lam donya, tapi lé donya hana tatôn. Ipeungeut. Aduh, ka meukat es krim dan mulai geutanyoe meukat es krim, trôh bak nyoe meukat es krim dulu. Kaphé nyan. Nyoe trôh, nyoe pai beugöt. Nyoe beutôi. Ladôm cit meukat dakwah, kata sangkilat peugöt kuat di Medan. Ibu. Buah bahasa muphom lé. Bahasa Indonesia beujeuet. Beubeda ilôn wajibkan bahasa Indonesia lam dayah. Bahasa Inggris, neukalon baca tiep buka. Anu ilôn deungoe diterjemah kitab mantap bahasa Inggris. Nyoe ureueng nyoe bahasa kan pepek nyoe wali. Uyak di han, han. Ureueng nyoe bahasa anu. Pelajaran bahasa Inggris, pasti kana amun ulang. Ulang baris, ulang makna, ulang surah. Terus ulang bahasa Inggris. Betul, itu lah awak kafé, oh, ni aku akan mengaji. Ni mengaji. Nyoe bahasa Indonesia aja, jadi nggak ada apa-apa ya pun. Ya, ilôn baroesa, nyoe peugah, nyoe droen kamian muphom. Untuk buat ni, baroesa bak tamong di barô, aneuk agam 500 leubeh. 500 leubeh. Aneuk phôn tamat SD, tamat SMP. Hari pertama, lupa fai. Lupa fai tentang akidah, lupa fai. Siapa yang diam? Siapa? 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 Mas, siapa? Siapa yang mampu? Siapa? Ayo, ayo, ayo. Nah, tengok jaroe. Iqra, iqra, baca kamu. Ini baca, iqra, iqra. Di mana? Benar meriah ini. Anu pula, siapa lagi? Udah jawab. Apa itu ilmu apa? Siapa terima? Tak kengon. Hana kawak Aceh Utara. Hana kawak kucit layang, wah, hana biru, tahu. Baca pemerintah maka hancur bahasa Indonesia. Allahu Akbar. Bukannya aku, tengok patungan. Nah, jadi bermula di mubtada, balik itu bahasa Indonesia. Meunyoe na lam dayah peugah basa, bungsi basa Aceh, nyan balong hana paih teungku. Balong bak phon. Ilôn Teungku Hasbi almarhum beuluasan kubu Hasbi Nyak Dua sidroe ulama Madya Kuta Fajar, murid dari Abon Meujeuria. Geupeubuet glah lôn glah sa ngon bahasa Indonesia. Di sinan pun teubuka wawasan ureuëng boh makna kitab bahasa Indonesia. Bermula wal hawa apa kan wal musaqatu jaizun. Bermula akad musaqah, akad siram menyiram di perkebunan itu dibolehkan pada syarak. Ya, bermula akad 1000. 1000. Apa itu 1000? Leumeh bèk ampleng, gunong sada. Nyan, tuan nyan. Tukar. Ha. Kan phom? Nak enak ka beuna? Bukan, bukan. Enak ka? Enak ka beuna? Akidah. Ha? Ha. Akidah. Jadi, keupeurjang nyoe, nyan, nyan. Bak lam kubu geutanyoe nyan, man rabbul, siapa Tuhanmu? Maka Allahu Rabb, ka taturi Allah. Ha, Allah. Itulah zat yang wajib mau, zat yang wajib wujud, yang mesti ada. Itu namanya Allah. Mengapa? Nyang lhèe, mengapa anda menyembah Allah? Nyan pih peunting nyoe sidroe. Kita nyang jak kafé nyoe sidroe. Anda sembah siapa? Sembah Allah. Mengapa anda sembah Allah? Kapan sembah Allah? Kan mak kamoe dah mak ketemu, ubé raya pun dipetemu. Pakon taseumah Allah? Pakon taseumah Allah? Karena Allah lah. Karena Allah lah. Yang punya sifat-sifat ketuhanan. Yang punya sifat-sifat ketuhanan. Selain Allah. Selain Allah. Tidak satu pun. Tidak satu pun. Yang ada padanya. Yang ada padanya. Sifat-sifat ketuhanan. Sifat-sifat ketuhanan. Kan, kan? Nyoe pelajaran teologi S2 dulu. Pakon menyembah Allah? Pun jawab. Karena yang punya sifat ketuhanan. Ha? Karena Allah yang punya sifat ketuhanan. Gunakan yang debu. Nah. Alhamdulillah. Nakal. Ha, ayat tu ya, dah bulan debu. Ya, ketua putih. Mengapa menyembah Allah? Mengapa menyembah Allah? Karena Allah lah. Karena Allah lah. Yang punya segala sifat ketuhanan. Yang punya segala sifat ketuhanan. Mengapa anda menyembah Allah? Kenapa anda menyembah Allah? Karena Allah. Karena Allah lah. Yang punya sifat-sifat ketuhanan. Yang punya sifat-sifat ketuhanan. Selain Allah. Selain Allah. Tidak punya sifat ketuhanan. Tidak punya sifat ketuhanan. Walaupun telah dituhankan. Walaupun telah dituhankan. Walaupun telah dituhankan. Walaupun telah dituhankan. Tuhan batil. Tuhan kafir. Tuhan batil. Tuhan batil. Tuhan yang tidak memiliki sifat-sifat ketuhanan. Tuhan yang tidak memiliki sifat-sifat ketuhanan. Hanyalah Allah. Hanyalah Allah. Yang punya sifat-sifat ketuhanan. Yang punya sifat-sifat ketuhanan. Ampun. Ampun, Bu. Minta yang buat. Ampun, Bu. Ampun, Bu. Dan kah, atau hana ureueng gulong. Ampun. Ibu. Ibu itu, ampun. Ibu yang ampun. Pakon sama Tuhan, pakon sama Allah. Karena Allah yang mempunyai sifat ketuhanan. Selain Allah? Hana. Apa itu sifat ketuhanan? Apa itu sifat ketuhanan? Oh. Ampun. Nambah apa? Apa itu sifat ketuhanan? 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 Kaya dari yang lain. Kaya dari yang lain. Berhajat lain kepadanya. Berhajat lain kepadanya. Apa itu sifat ketuhanan? Apa sifat ketuhanan. Kaya dari yang lain. Kaya dari yang lain. Berhajat lain kepadanya. Berhajat lain kepadanya. Apa itu sifat ketuhanan? Apa itu sifat ketuhanan? Kaya dari yang lain. Kaya dari yang lain. Menghamadinkan 11 sifat. Menghamadinkan 11 sifat. Berhajat lain kepadanya. Berhajat lain kepadanya. Melazimkan sembilan sifat. Melazimkan sembilan sifat. 11 tambah sembilan. 11 tambah sembilan. Nah, jumlahnya 20 sifat. Jumlahnya 20 sifat. Mana sifat ketuhanan? Mana sifat ketuhanan? Kaya dari yang lain. Kaya dari yang lain. Berhajat lain kepadanya. Berhajat lain kepadanya. Suatu zat. Suatu zat. Yang wajib. Yang wajib. Padanya. Padanya. 20 sifat. 20 sifat. 20 yang wajib. 20 yang wajib. 20 mustahil. 20 mustahil. 40 hasil. 40 hasil. Iktikad kana. Iktikad kana. Wajib, bangkit bak Nabi. Bangkit bak Nabi. Peue nyang wajib bak, sama peue nyang bak Nabi, peue nyang wajib, peue nyang mustahil. Peue nyang wajib, peue nyang mustahil. Lapan hasil iktikad kana. Lapan hasil iktikad kana. Saban bak beutôi harôh bak Allah, harôh bak Nabi. Harôh bak Allah, harôh bak Nabi. 10 jadi 'oh takira. 10 jadi 'oh takira. Jih 40, nyoe pat 10. Jih 40, nyoe pat 10. Iktikad 50 ka sampoereuna. Iktikad 50 ka sampoereuna. Soe nyang han jeuet iktikad 50. Soe nyang han jeuet iktikad 50. Dara beureuguih, dara beureuguih geurati nama. Atau dara sungkoh geurati nama, atau agam sungkoh geurati nama. Peue agam sungkoh? Iktikad 50 jeuet. Nyan sinoe, nyan lam dayah kon nyan. Bui ju. Soe nyang han jeuet iktikad 50. Soe nyang han jeuet iktikad 50. Nyan lam dayah kali nyoe, bui. Bui meureuguih geurati nama. Bui meureuguih geurati nama. Ini jangan diperbanyakkan, khusus dalam dayah. Mahai ti makai lah nyan hareuga bui. Cuma inoe kon, inong sungkoh mantong. Atau agam pun. Ini jangan direkod. Tempat. Nah, ini untuk dalam dayah. Kencang kau menang, eh? Oh, kau menang, eh? Dalam dayah, ha. Nyan baru taturi Allah. Baru jeuet takheun taturi Allah, Muhammad Allah, selaku peue? Allah dah, nyoe jeuet treuk. Nyan, nyan. Dan berhubungan dengan syariah. Geutanyong, "Man rabbuka wa man nabiyuka?" Nyan nabi ka, ka taturi nabi deungon peuet boh nyang wajéb, beuna, wajéb, beuna, harôh. Dan beutateupeue lom, ada geutanyong lom peue, "Wa ma dinuka?" Mana agamamu? Manga? Peue mantong simak, Bu? Ha, geutanyong lom malaikat, "Wa ma dinuka?" Mana agamamu? Mana agamamu? Al-Islam. Al-Islam. Mana Islam itu? Mana Islam itu? Aku tidak tahu. Baru jeuet tajaweueb wal Islamu dini nyoe taturi, Islam. Kheun lagèe nyoe kheun. Apa itu Islam? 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 Apa itu agama kamu? Apa itu agama kamu? Pertama, Islam. Pertama, Islam. Kedua, iman. Kedua, iman. Ketiga, ihsan. Ketiga, ihsan. Pertama, kepercayaan. Pertama, kepercayaan. Kedua, kelakuan. Kedua, kelakuan. Atau pelaksanaan. Atau pelaksanaan. Ketiga, kelakuan. Ketiga, kelakuan. Kepercayaan, iman, itu Islam. Pelaksanaan Islam kerjakan. Yang ketiga adalah tindak ataupun pelaku ihsan. Jadi nyan agama. Empat. Yang kedua tak dapat berpihak. Nyang keulhèe geutanyong, "Wa man ikhwanuka?" Wa man? Ikhwanuka. Siapa nama, siapakah? Nama saudaramu. Saudaramu. Ilôn hana leubeh bak tujuan beurapa karena jantung lôn ka pakai ring ka. Nah, nyoe Honda mantong dua neuk ring nah, nyoe karena neubi, neubi teunaga lé Allah, neutulông karena lôn peugah keu droeneuh, ya Allah, Tuhanku, neubi teunaga sempurna ureueng nyoe. Nyang keukeulhèe that, "Wa man ikhwanuka?" Siapa? Saudaramu. Saudara jawab? Al-muslimun wal muslimat. Nah, ya, ya, ya. Al-mu'minun wal mu'minat, ya, itu kursi, lagi lau. Baru kita jawab na lau wa al mu'minun apabila kita berlaku baik dengan saudara. Ya, berlaku baik, ada adab, ada sopan, ada akhlakul karim, na adab, na akhlak, na etika, na moral. Itu sama. Ék nok, ék janok, ék manok, sama. Bung, bakoh bung. Na akhlak, na etika, na adab. Nyan teupeue adab. Serius. Serius. Meupakon hana phom no, kan itu. Hanya, alhamdulillah. Dak payah nyoe bak ngaku droe. Nyoe pun limong rayeuk tengok. Nyan phom adab. Apa itu adab? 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 Ma yuhmadu. Ma yuhmadu. Qaulan au fi'lan. Qaulan au fi'lan. Apa itu adab? Apa itu adab? Ma yuhmadu. Ma yuhmadu. Qaulan au fi'lan. Qaulan au fi'lan. Satu, dua, tiga. Apa itu adab? Apa itu adab? Ma yuhmadu. Qaulan au fi'lan. Ma yuhmadu. Ma yuhmadu. Qaulan au fi'lan. Qaulan au fi'lan. Ma yuhmadu. Ma yuhmadu. Qaulan au fi'lan. Qaulan au fi'lan. Apa itu adab? Apa itu adab? Suatu yang terpuji. Suatu yang terpuji. Baik perkataan. Baik perkataan. Maupun tindakan. Maupun tindakan. Apa itu adab? Apa itu adab? Ma yuhmadu. Ma yuhmadu. Qaulan au fi'lan. Qaulan au fi'lan. Suatu yang terpuji. Suatu yang terpuji. Baik perkataan. Baik perkataan. Maupun perbuatan. Maupun perbuatan. Wahid, isnin, salasa. Satu, dua, tiga. Apa itu adab? Ma yuhmadu qaulan au fi'lan. Ah, asal 10. Apa itu adab? Apa itu adab? Suatu perkataan, suatu yang terpuji. Suatu yang terpuji. Baik perkataan. Baik perkataan. Maupun perbuatan. Maupun perbuatan. Nyan adab. Man la adaba. Man la adaba. Fahuwa dabbah. Fahuwa dabbah. Siapa yang tidak ada adab. Siapa yang tidak ada adab. Maka orang itu. Maka orang itu. Dabbah. Dabbah. Apa itu dabbah? Binatang. Hah? Baik itu binatang kata hai. Moto mantong. Man la adaba. Man la adaba. Fahuwa dabbah. Fahuwa dabbah. Orang yang tidak ada adab. Orang yang tidak ada adab. Maka dianya itu. Maka dianya itu. Dabbah. Dabbah. Moto. Buat adab, ma yuhmadu, berarti yang terpuji baik perkataan, perkataan, perkataan ureueng Aceh. Untuk kita bilang, untuk takalum. Ulôn tuan. Sun. Ulôn tuan. Ulôn tuan. Ulôn tuan. Nyang keudua, uwan. Uwan. Ulôn tuan. Ulôn tuan. Sileung, baru bawa. Uwan. Uwan. Ulôn tuan. Ulôn tuan. Ulôn. Ulôn. Lôn. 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 Kèe. Leubeh. Ulôn, uwan. Uwan. Ulôn tuan. Ulôn tuan. Ulôn. Ulôn. Lôn. Lôn. Kèe. Kèe. Leubeh. Limong. Limong boh toh nyang paleng göt? Lôn. Lôn tuan. Uwan. Uwan. Ulôn tuan. Ulôn tuan. Ulôn. Ulôn. Lôn. Lôn. Kèe. Toh nyang paleng göt? Ulôn tuan. Uwan, nyan tingkatan raja-raja, tingkatan ureueng tuha, habib-habib, tingkatan raja, tingkatan bacut. Ditengok, aja jih, tapi pakailah di bawah. Apanya? Ulôn tu? Ulôn tuan. Nyang paleng brôk? Kèe. Na kèe macam lampôh. Na beutôi kata kèe. Hana, peugah beutôi. Nyang berarti masih ada orang yang di bawah standar. Paleng-paleng sudah dum. Lagèe nyan, itu lôn jak u Abang Jalalain nyan. Lôn kan jak Jalalain. Keu Jalalain tu jak. Nyan hana a. Soe nyang kheun a ban kèe, dabah. Soe dabah mo? Beutôi. Oh. Nyan untuk takatub. Untuk orang pertama, untuk orang pertama. Mutakallim. Untuk khitab. Droeneuh. Droe. Kah. Gata. Kah. Soe nyang paleng göt? Droeneuh. Droeneuh Teungku. Droeneuh ayah. Ataupun bah dok ayah. Jadi na ayah, ayah. Bèk droeneuh ayah, ayah. Ureueng laén droeneuh geuchik. Droeneuh abang. Biasa droe. Nyoe gata. Paleng brôk kah. Paleng brôk kah. Kah. Berarti level meunyoe kata ureueng kedua, ban orang pertama, kah nyang paleng brôk. Kah ngon kèe. Maka abu nyan lim lasa kumbang nèk Teungku Ahmad Jawi. Geupeugah saboh nazam, kheun, "Wala taqul." Wala taqul. Bilafdika wa lafdika. Bilafdika wa lafdika. Lakinnahu. Lakinnahu. Bilafdi lôn wahé sampai. Bilafdi lôn wahé sampai. Wala taqul. Wala taqul. Bilafdika wa lafdika. Bilafdika wa lafdika. Lakinnahu. Lakinnahu. Bilafdi lôn wahé sampai. Bilafdi lôn wahé sampai. Di sinilah bacut. Wala taqul. Wala taqul. Bilafdika wa lafdika. Bilafdika wa lafdika. Lakinnahu. Lakinnahu. Bilafdi lôn wahé sampai. Bilafdi lôn wahé sampai. Ya, satu, dua, tiga. Wala taqul. Bilafdika wa lafdika. Lakinnahu bilafdi lôn wahé sampai. Sama. Wala taqul. Bilafdika wa lafdika. Simpan nama baru. Simpan nama baru. Jangan dapat apa ya, simpan lah. Ayo, betul. Coba tu lah. Apa yang tak penting ni deh. Baju nyan, gitu, gitu. Masih. Main-main lagi. Cuba. Wala taqul. Wala taqul. Bilafdika wa lafdika. Bilafdika wa lafdika. Lakinnahu. Lakinnahu. Bilafzi lôn wahe sampai. Bilafzi lôn wahe sampai. Malik gurée, nyoe na dalam keudah peurunoe nyoe, ayo nyoe. Wala taqul. Wala taqul. Bilafzika wa lafzika. Bilafzika wa lafzika. Lakinnahu. Lakinnahu. Bilafzi lôn wahe sampai. Bilafzi lôn wahe sampai. Satu, dua, tiga. Wala taqul bilafzika wa lafzika. Lakinnahu bilafzi lôn wahe sampai. Bèk kamoe tutoe. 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 Deungon ka dan deungon ke. Deungon ka dan deungon ke. Timoh iku. Timoh iku. Peuleueh jeuet keu asèe. Nah, ka keunong deh. Ada nyang tutoe kakek tu dijuh bu. Pasti, nyoe ureueng brat nyan tutoe kakek, nyan bak buet mungkin duek mandadang peunyak. Nah, keujah hanjeuet beutôi. Dalam dayah hanjeuet. Kah, oke. Pakai macam ulôn, ulôn tuan. Balas, pulang. Understand? Kamoe nyan basa leubeh. Nah. Nyoe cara meunan cit. Nyan cara peugah, ha? Meunan cit tindakan. Geutanyoe beuna teuhoreumat. Hafai saboh hadis. Nyoe na hafai lôn hafai, tuléh saboh hadis. Neukheun Nabi, "Laisa minna." Laisa minna. Laisa minna. Laisa minna. Laisa minna. Laisa minna. Man lam yuwaqir. Man lam yuwaqir. Kabairana. Kabairana. Wa lam yarham. Wa lam yarham. Saghairana. Saghairana. Laisa minna. Laisa minna. Man lam yuwaqir. Man lam yuwaqir. Kabairana. Kabairana. Wa lam yarham. Wa lam yarham. Saghairana. Saghairana. Lanjut. Dalam. Pesan? Dalam. Nah. Laisa minna. Laisa minna. Man lam yuwaqir. Man lam yuwaqir. Kabairana. Kabairana. Wa lam yarham. Wa lam yarham. Saghairana. Saghairana. Khalas? Khalas? Khalas tadi, khalas saja. Bahasa Arab khalas tadi. Khalas? Lama gohlom. Dah lama tu. Ayo, laisa minna. Laisa minna. Man lam yuwaqir. Man lam yuwaqir. Kabairana. Kabairana. Wa lam yarham. Wa lam yarham. Saghairana. Saghairana. One, three, four. Laisa minna. Man lam yuwaqir kabairana wa lam yarham saghairana. Wahid, isnain, salasa. Laisa minna man lam yuwaqir kabairana wa la yarham saghairana. Satu, dua, tiga. Laisa minna man lam yuwaqir kabairana wa la yarham saghairana. Makna, bukan umat kami. Bukan umat kami. Kata Nabi. Kata Nabi. Orang-orang. Orang-orang. Yang tidak menghormati. Yang tidak menghormati. Orang yang besar dari umat kami. Orang yang besar dari umat kami. Tidak ada kasih sayang. Tidak ada kasih sayang. Bagi yang kecil dari umat kami. Bagi yang kecil dari umat kami. Bukan umat kami. Bukan umat kami. Kata Nabi. Kata Nabi. Orang-orang. Orang-orang. Yang tidak menghormati kepada yang besar. Yang tidak menghormati kepada yang besar. Tidak menyayangi. Tidak menyayangi. Tidak kasih sayang. Tidak kasih sayang. Kepada orang yang kecil. Kepada orang yang kecil. Bukan umat kami. Bukan umat kami. Orang-orang. Orang-orang. Tidak kasih sayang, tidak menghormati. Tidak menghormati. Orang yang besar. Orang yang besar. Tidak menyayangi. Tidak menyayangi. Tidak kasih sayang. Tidak kasih sayang. Kepada orang yang kecil. Kepada orang yang kecil. Satu, dua, tiga. Bukan umat kami, kata Nabi, orang-orang yang tidak menghormati orang yang besar, tidak Tidak menyayangi, tidak ada kasih sayang kepada orang kecil. Slow, slow. Bukan umat kami. Bukan umat kami. Orang-orang. Orang-orang. Yang tidak menghormati. Yang tidak menghormati. Orang-orang yang besar dari umat kami. Orang-orang yang besar dari umat kami. Dan tidak kasih sayang. Yang tidak kasih sayang. Kepada orang yang kecil. Kepada orang yang kecil. Dari umat kami. Coba satu, dua. Bukan umat kami yang tidak menghormati orang yang besar. Orang besar tidak menyayangi, tidak ada kasih sayang kepada orang kecil. Nabi hana baku umat. Maka cukup sedih. Hék takheun gurée mulod hana baku umat. Ha? Hék takheun Muhammadur Rasulullah hana geukheun umat. Ureueng akhirat geupeugah Nabi, "Laisa minna man lam yuwaqqir kabairana wa lam yarham." Tidak termasuk umatku, tidak masuk umat kami, orang-orang yang tidak memuliakan, menghormati orang yang besar di umat kami, dan tidak kasih sayang kepada orang yang kecil dari umat kami. Nyan Nabi kheun, Nabi han geuaku umat geuh meunyoe hana tahoreumat ureueng nyang raya, hana ada kasih sayang ureueng nyang, kiban cit lagèe tom umat Nabi, beugak tahoreumat ureueng nyang raya, takasih ureueng nyang ubit. Itu akhlakul karim, yang besar dihormati. Dah. Yang besar dihormati. Yang kecil disayangi. Yang kecil disayangi. Yang sama dan sebaya saling cinta mencintai. Yang sama dan sebaya saling cinta mencintai. Bum lagu gurée. Nyoe ureueng inong daerah barat sini jadi enggo. Ini kalau kamu bukan benar. Dasar. Coba ni ureueng putih lunak lembek. Lembek. Ayo lah, coba. Wajib. Taruh dah. Coba, coba. Yang besar dihormati, yang kecil disayangi, yang sama dan sebaya saling cinta mencintai. Betul? Dua, tiga. Yang besar dihormati, yang kecil disayangi, yang sama dan sebaya saling cinta mencintai. Itu namanya akhlakul karim. Kelakuan akhlak yang baik, etika yang baik. Lawannya akhlaqus sayyi'ah, akhlak yang jelek. Yang besar dicaci dan dimaki. Yang besar dicaci dan dimaki. Yang kecil disakiti, dizalimi. Yang kecil disakiti, dizalimi. Yang sama dan sebaya sibuk berkelahi. Yang sama dan sebaya sibuk berkelahi. Nyan akhlaqus sayyi. Sayyi'ah. Apa? Baca kampanye baroesa ada nyang sogol leumeh sang mai dua. Mana ku ilap? Bunoe ya akhlakul karim. Nyoe akhlakul sayyi'ah mai dua. Sogol leumeh sang mai dua. Nomor sa. Ini kalau dah ada kampanye. Nyang baroesa itu mudanya kenyang. Bah. Ayo, besar apa kau dia? Sogol leumeh sang mai dua? Nomor sa. Mana besar? Yang besar dihormati, yang kecil disayangi, yang sama dan sebaya saling cinta mencintai. Ya, nomor dua. Yang besar dicaci dan dimaki, yang kecil disakiti, dizalimi, yang sama dan sebaya sibuk berkelahi. Selalu berkelahi. Nyan hana göt. Makanya kelahi kita adalah akhlakul karim. Nah, baik akhlakul sayyi. Nah, makanya nyang rayeuk, dah rayeuk. Menerima bagilah rayeuk beberapa bagi. Rayeuk umu, rayeuk pangkat, rayeuk jabatan, rayeuk ileumèe, rayeuk darajat, rayeuk tingkatan. Soe nyang rayeuk, rayeuk umu tuha geuh nyan, abang dakheun. Ah? Aneuk ma apa itu? Beh. Ah. Aceh diciptakan suatu peradaban yang gét. Nyang? Ya. Apa nyang? Nyang gét. Nah, oh, gobnyan sabe-sabe han ban peukheun, han ban sabe-sabe droe masyarakat teungku, peue? Teungku. Nyang di dayah teungku jak balong tadi. Ibu dan teungku pulen dari Meulaboh, teungku pulen dari mana? Teungku bèk awak namanya. Teungku dia. Karena teungku nyoe satu sapaan yang terhormat. Meunyoe nyang laén nyan, uti, uti, uti. Rupanya ti, ti, ti. Mana R. Un. Nah, nyang si un. Nah, siong, un, gong, macam. Siapa yang bayar? Sampai dari pesantren tu, bahkan lam masyarakat tu, teungku, meulangkah keunoe. Bak ureueng Aceh geuciptakan suatu sapaan nyang gét, Aceh Teungku. Phon. Aceh Teungku. Meulayu Abang. Meulayu Abang. Cina Toke. Cina Toke. Kafe Tuan. Kafe Tuan. Nak kafe? Ngejar. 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 Kafe, tuan. Hai kafe, kajak keunoe. Kampung? Kampung? Anda jauh main kalau dia kafe, kafe, kajak keunoe. Tak macam apa. Apa kamu? Anak ada, tidak ada buka. Kampung? Aceh Teungku. Aceh Teungku. Teungku, melangkah keunoe. Teungku peugah lé. Meulayu Abang. Meulayu Abang. Jak meulan, bang, bang, bang. Pocong bang, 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 bang. Misi bang, bang, maaf bang. Ya. Cina Toke. Cina Toke. Jak uluk lé. Toke, nyoe padub ba, bana, dua nyoe bang. Berapa ni, Toke? Hai Cina, apa, berapa Cina ni? Nah, itu. Nyan kan jauh dulu. Nyan wilayah Cina. Mana? Mana Cina itu? Kira orang kan ada wilayah Cina. Nah. Bukan pun. Kan pun Cina. Aja ni ke Cina, kacau bandang ni dua. Tambah. Kita buah-buah dah ureueng Aceh dulu. Aceh Teungku. Aceh Teungku. Meulayu Abang. Meulayu Abang. Cina Toke. Cina Toke. Kafe Tuan. Kafe Tuan. Nah, ureueng Aceh dah muka udah. Teungku, Teungku dah udah. Nah, berani jui babloh, Teungku, padub boh. Teungku, padub boh rian boh. Nyai jak awak beudak nyang ka beudak. Bang, bang, ini berapa sekilo, bang? Bang, bang, ini berapa sekilo, bang? Nyan lagèe, keunoe. Orang Melayu? Melayu. Na Cina. Toke, toke. Walaupun hana toko. Hai buka bakwan, buka nyan Cina. Cina buka apa icang-icang. Toke. Toke, toke, toke. Hai toko, ha? Hana buka kupon toko. Mungkin tok. Cina. Cina, Cina agam pek keunoe. Cina inong pek keunoe dia. Nyan hana etika. Na kafe, barokon lé kafe sinoe tu. Kiban kheun kafe. Hai kafe ka muda-muda. Pih kheun. Tuan. Atau mister, mister, missus, mister. Tanya. Ya. Nya. Ya. Nan juga hai kafe ya keunoe ya. Campan, tidak ada etika. Nyan, hai, tahu raja bèk wah bah nunggu. Bèk kah. Kafe, kafe, nyan, bah, non muslim. Kafe, cam, campan. Nyan kon pergaul. Lah, pergaul. Ampun. Wallahu alam bis. Tiga dulu. Tiga dulu. Dah. Hadis Nabi, "Laisa minna." Laisa minna. Keunjeuh. Man lam yuwaqqir kabairana wa lam yanhar saghairana. Bukan umat kami tu. Bukan umat kami. Orang-orang. Orang-orang. Yang tidak memuliakan apa? Yang tidak memuliakan orang yang besar dari umat kami dan tidak kasih sayang. Orang yang kecil. Nah, makanya Makanya lôn ata bak lôn ada lôn nyang beusayang. Yang besar. Hormati ho. Yang besar dihormati. Yang kecil disayangi. Yang sama dan sebaya, saling cinta mencintai. Itu akhlakul karim. Jangan akhlakul sayyi'ah. Yang besar dicaci dan dimaki, yang kecil disakiti. Yang sama dan sebaya sibuk berkelahi. Nyan meunyoe hana tanyan ku batée tanyan lawok man di kuan bang. Baru sampai lam gampông. Ni kalau inoe di Aceh, teuka ureueng gada-gada, geupake ureueng rayeuk. Nyang susah-susah, nyang putih sana, geupake kamoe. Toh kamoe teungku. Padahai kamoe teungku, meunajang nyang pake aneuk nyang jeuet kamoe doa, gura. Kamoe, gata teungku, gata dong ka tuha, na meuplôh ka lôn peunikah ureueng teungku. Lôn peunikah lôn malam, ya Allah, beuna aneuk patéh na, ini sina tu. Betul lah. Walaupun dalam doa ada tak peunikah jih nyan kawai. Dalam doa, ya Allah, beuna aneuk warzuqhu, warzuq lahuma waladan salihan, neubri rezeki bak awak nyan aneuk mandua, nak nyan. Tanya karya, cina. Cina ureueng doa na jih, tahu lah. Nyak ijak nyoe nak, nak bèk kamoe teungku ureueng bantu ni. Jeuet na jasa kamoe bacut bak meunara nyoe. Wah, na peugah. Kita dah, kalau na jasa teungku ureueng keudroe nyoe. Dan teungku kok. Hana hi geudong lé teungku sungguh. Urusan dia nyan, nyan ureueng rayeuk bak geutanyoe. Bèk tateuntun barang ka, kapu. Ha, ék tatulông, bèk tapeumeudarat. Ampôn? Ha, nyoe hana beurupah-rupah teungku-teungku. Ha, meubeulagak. Hai roh nak pukon, tapi miseue rata lam nyoe teungku. Ya, dan inoe hana keu babah, kheun dengan peue? Media sosial. Dengan dunia maya. Dengan peue? Dunia maya. Karena dunia terbagi dua, na dunia nyata dan dunia maya. Karena ngon dunia maya keukeun. Lepas teungku nyoe mudeng, teungku jih mudeng, teungku nyoe bèk teungku. Nyoe neukheun kafé keudeh jih. Ha, kheun keu gob dah abang bèk neukheun, nyoe kon hebat that, ngon kheun keu gob mudah, nyoe kon kheun keu kampung. Leubeh-leubeh takheun keu teungku nyang peurunoe geuta, takheun lom keu teungku nyang meudoa na geuta, teungku nyang meudoa na geutanyoe, tajeuet nikah ma deungon yah, deungon meudoa lé teungku ma awalnya geutanyoe. Pana ditutup na. Oh, lé nyan meugatrön tuan ka trang, oh, nyang dicegat untuk nyan. Alah, hai tuah tu. Ampôn, dan bèk takheun keu ureueng nyang rayeuk bak geutanyoe, rayeuk pangkat, keu pemimpin geutanyoe bèk. Apapun itu pemimpin kita. Dah pemimpin kampung, keuchik. Dah pemimpin ban kecamatan, camat. Bupati, gubernur, presiden. Iyo, hana keunak camat keu keuntau. Hana keunak bupati, preh giliran calon laén. Hana keunak presiden, preh giliran calon laén. Pakai takut. Nyang na ubé nya pada nyoe habéh bujuk ureueng nyan. Sampoe meh. Karena inoe nyang brok ureueng kon trok lé bulée rupa babah até ka brok dum. Nyoe ka arti makna tabeuet akhlakul mala adaba. Mala adaba. Ureueng hana adab. Maka. Buka inoe ka dijam teungoh ka sép. Nah, deungon nyoe peuleueng lawong singoh ka teumon kembali. Nah, ha? Nyoe karena lagèe haba bunoe, beujak nyoe deungon peunoh. Nah, ban peukeun keuleubihan Tuhan beukureueng sehat. Nah, nyoe kan dikuasa lé Allah siat. Nah, mudah-mudahan kuasa ban keumampuan nyoe beumanfaat. Nah, lagèe ureueng turun ke kemah, bak teungku mandum, lagèe kemah nyoe keadaan lagèe nyoe, leubeh diberkat Allah. Nyan na muphom dia berapa na? Ingat. Insya Allah. Insya Allah. Oh, insya Allah, bre, insya Allah buet nah. Ha? Bèk na muphom, insya Allah muphom. Bèk meunan, na muphom, nah. Na amal, insya Allah. Nah, nyan meunyoe ma bak HP, nan cok bak HP lah, nan cok lah. Maka buet cit di musuah nyoe, ya, meunan jawab. Ya, buka maya-maya mantong. Nah, wallahu alam bis. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.